សួស្តីសូមស្វាគមន៍មកកាន់ channel Khmer Computer Knowledge សាជាថ្មីថ្ងៃនេះយើងវិលមកជួបគ្នាទៀតហើយជាមួយនឹងមេរៀន Microsoft Office របស់យើងតទៅនឹងរបៀបក្នុងការដោះស្រាយអនុគមគណិតវិទ្យាដោយប្រើប្រាស់ Microsoft Word ហើយយើងវាយតាមរយៈ shortcut key ដើម្បីវាយឲ្យបានលឿនជាងមុនបាទអញ្ចឹងយើងបានជួបគ្នាពីរវីដេអូហើយតទៅនឹងការវាយគណិតវិទ្យាហ្នឹងអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងនឹងជួបគ្នាតទៅទៀតបាទវីដេអូមុនបាទយើង សិក្សាគឺយើងបានបាទវីដេអូទី1គឺយើងបាទរបៀបក្នុងការវាយអនុគមនេះបាទវាយមានដូចជាបាទវាយគោលបាទមានដូចជាវាយរឹសការ៉េបាទមានដូចជាវាយប្រភេទបាទមានដូចជាវាយបាទសញ្ញាលេខគុណបាទមានដូចជាអីទៀតបាទគឺវាយស្វ័យគុណបាទស្វ័យគុណបែបនេះហើយនឹងវាយទៅលើបាទផាយ បាទវាយទៅលើអនុគមផាយបែបហ្នឹងណាអូខេនេះហើយយើងអានវាយកាលពីថ្ងៃមុនហើយបន្តមកទៀតនៅក្នុងវីដេអូទី2បាទដែលយើងបានសិក្សានោះគឺយើងបានសិក្សាអំពីរបៀបក្នុងការវាយរឹសទី3បាទរបៀបក្នុងការវាយរឹសទី4របៀបក្នុងការវាយរឹសទី N បាទក្រោយនឹងយើងវាយនេះរហូតដល់រឹសទី N ហើយខ្ញុំបានឧទាហរណ៍ទៅលើលំហាត់មួយនេះអូខេអញ្ចឹងថ្ងៃនេះដែរគឺយើងនឹងសិក្សាអំពីរបៀបក្នុងការវាយគណិតវិទ្យាឲ្យបានលឿនទៀតហើយបាទតើយើងវាយយ៉ាងម៉េចហើយយើងនឹងសិក្សាពីអីវិញម្ដងថ្ងៃនេះបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងមកមើលក្នុងប្រធានបទរបស់យើងតើយើងសិក្សាពីអីបាទអញ្ចឹងខ្ញុំមកបើកមើល ថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបង្ហាញរបៀបក្នុងការវាយអនុគមគណិតវិទ្យាគឺវាយទៅលើលីមីតបាទវាយលើលីមីតបាទវាយដូចជាសញ្ញាអនន្តបាទវាយអីហ្នឹងបាទតើយើងវាយយ៉ាងម៉េចបាទដើម្បីបានលឿនក្នុងការសរសេរអនុគមគណិតវិទ្យាខ្ញុំនឹងឧទាហរណ៍លំហាត់ហ្នឹងតើគេសរសេរយ៉ាងម៉េចបាទនៅក្នុងការវាយរបស់យើងហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងកុំឲ្យខាតពេលខ្ញុំចាប់ដើមមកទាញយករូបហ្នឹងមកបាទនេះគឺជារូបភាពទេទាញខ្ញុំដាក់ក្នុង Word ដើម្បីងាយស្រួលមើលបាទអូខេអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះយើងឃើញហើយក្នុងហ្នឹង តែមុននឹងវាយខ្ញុំសូមបង្ហាញថាតើយើងវាយអាផ្នែកវាមួយមួយវាយយ៉ាងម៉េចបាទដូចក្នុងនេះខ្ញុំបានបង្ហាញហើយបាទអញ្ចឹងយើងចំណាំទៅបាទចាប់បានសញ្ញាគុណ/ time បាទចាប់បានគោលគឺ_ មកបាទចាប់បានគោលមក បាទចាប់បានរឹសទី N គឺ XQRT បើវងបញ្ចុះ N ហើយនៃ H អញ្ចឹងទៅបាទរឹសទី N នៃ H បាទតោះមកទៀតគឺយើងបានវាយលំហាត់នេះជាឧទាហរណ៍អញ្ចឹងនេះគឺខ្ញុំបង្ហាញសិនដែរថាតើយើងវាយបាទសញ្ញាណនវាយយ៉ាងម៉េចបាទលិនបាទតើយើងវាយយ៉ាងម៉េចហើយលីមីតនេះយើងវាយយ៉ាងម៉េចអូខេហើយសញ្ញាគ្នាសញ្ញាវងបញ្ចុះយើងវាយយ៉ាងម៉េចដើម្បីធំឲ្យអីអញ្ចឹងបាទខ្ញុំមើលគូគូវាសិនអូខេអញ្ចឹងក្នុងធានបាត់នេះមានប៉ុណ
Okay, đây tới. Chẳng được không đi. Bà dừng chọn ban lấn bà. Để chọn ban lấn. Ta dừng vai dừng mai bà. Không nè. Chẳng nó phê dừng vai. Thôi dừng lại vai lấn này. Ta dừng vai dừng mai bà. Chẳng nhưng chọn ban là bà lấn này. Bà cái dừng vai ở anh chưa. Bà tết bây dừng vai chưa. Thêm đó khi nào xa thì được không ngờ cả vai cái nập chia chưa. Chẳng người dừng tới châu anh cùng nập chia cái chuyện lịch bố. Bà cho chăm ăn lấn dương vai ở ăn mới cho phê mùi sân vì nó vi tục cho lo hỏi dương mềm đi bà thơ dương vai ở ăn cho thêm mà đón bà ở ăn hay ít dương khuyên thọ xa tế bà cho chơi phê hai bàn ít chế ăn năng bàn vitamin cùng liệt mình tịch bà hay ít bà dương cái chân mềm đi chẳng viên năng squal khuôn ai của lấn cái chiếc keyword bà viên bà dương vai ở ăn hay phê bà chẳng được lành nữa nè ở ăn phê hai bàn dương vai ít chỗ bà đầu tiết ưu thôi chúng ta thành lấn để ít bụng môi bà chẳng như vậy ln và space máu bạn x bộ mùi bà em nè chẳng như khơi nhé nó không nắng bà chẳng cứ dân vậy space vì mình chỉ lọt mỗi tục ở giữa bộ pin bà chỉ một lần nâng mà mày bảo buồn cho dễ bàn ok ưu thân trong màn này kia nhưng trong màn lần này ở thời còn x bà chẳng mới chạy ln bà chạy space mùi sinh máu bàn dân vậy ở bà phải quân mà dân cứ xịp lịch bộ mùi hay vậy x ok chẳng màn lần này ở thời còn x bà thì nó không nói bàn lần mười hai thế à bây giờ một tiết không mang mấy nhân khơi miền ấy tiết bà
Okay, ti mua dương miền lân ba miền ơ exponential ba dương ni khơi miền ban sal limit ba na sal ba sanya nan ba sanya nan ni ta dương vai yang mịch okay chăng trong ca vai sanya nan ba nan cứ miền piệp pình ba vie đai chăng dương ba nan ba dương cứ dương vai slash ba n ba f t y cứ mô piệp tha infinity ba pu piệp anan nưng cứ mần gamnat nưng ai cứ infinity ba infinite thì bà bị pin mà viết tay kia sẽ cắt thì do bay tua so hàng tròn nè sorry bay tua so hàng đam nè nâng pi tua so hàng tròn chẳng về vài tháng anh app sorry ai anh app thì vài cứ mau bị thay infinity bà cho nhiệm vụ thì khó bà ok nhiệm trong ban là thì nhà anh nắn thì như vậy slash ai anh app thì vài bà spam á chẳng biết lúc ban anh nắn ưu thơ hình trong bàn bầu anh như vậy thì nhà lịch bầu của anh dự slash và nf nf thì vậy và infinity trên bầu anh nắn trong bàn đồ anh nắn như vậy thì nhà đồ bàn slash và nf thì vậy và space hóa ok hình trong bàn anh nắn lưu anh nắn thì dừng vậy slash và infinity và dừng slash và infinity và dừng f thì vậy space ok xử lý anh em bạn slash và bạn slash sẽ bạn slash hấp từ thì bà nâng á bùi dừng vái về càng này không chỉ space mà ok space mùi tiết bà dừng khuyên thà nắn lên nàn bút sinh nha space ở thế sinh nha chạy và dừng ní bà miền đây thà prop hiện bà ok nên trong bàn là bà bầu gần nàn lửa đỏ nàn ấy các bạn ấy bà dừng dài vái bà sinh nha lịch bầu mà hai bạn slash bà infinity bà dừng bà hai space à slash à dạng đạt nhà lệnh đó và bạn slash infinity bây giờ tiếp bà xử lý space mà à dạng space mùi tiệt bà ok bà tên ý mà dùy ạc này chẳng bà nhưng mà vậy nhà lệnh bộ không lời chế ok bùng mình bị lệ 8 ok chẳng như ba nàn nàn mùi tiệt đấy chẳng như chân nám cứ nàn như vậy slash nft vài bà chẳng cứ mô biệt thay infinity bà nàn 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 ok nè thơ một thiệt dừng mơ nó không nên tiết ta dừng từ cao vài ấy tiết bà dừng mơ vì ai dô sẵn dừng đừng bị biểu vậy vì 200 dân cho tôi vay lùng hạt đem đòn mà ok lấy cho đo mùi tiết cứ limit bà limit này không đi sao là limit đấy bà phục hiện bây giờ điện hai vài con có hai đứa cả rê của hai đứa kịp được tìm mang của hai đó chứ nó sao ta limit đi bà lấy dùm trong vài limit này ít bà ta dừng vài dừng mệt bà chân limit bây giờ dừng vài cứ dừng vài chứ mà lim limit này tạm phất dương mà mơ limit chỉ ạ xó thoa mà đá này limit chỉ ạ xó chẳng vì admin ấy tự bạc bò lại tế bà chứ như vậy thoa mà đá bà vậy bà em nâng thử bà thoa mà tiết bàn dương phá dương vấn đơn mới limit vì miền ấy kế bà vì miền này bà x limit này x x những chỉ cool vào việc dương vấn đơn mới nữa chỉ cool chứ cool nơi khăn crowd mà nơi khăn crowd nhưng chẳng làm bình môn hay cứ phá thì nhá underscore bà này thì nhá underscore chẳng tự chúng trong đăng thà limit nhằm trong bàn x khật đờ cho nhằm price underscore chẳng mà và hai x nè ô bao vùng cho nó bao vùng cho bàn x khật đờ và khật đờ bao dưới những ai ba sinh nhà luôn những đám những ai ba bàn phi lưu những ai đặt sinh nhà lệch đó ai sinh nhà không chiên mà em này thì đừng khơi nha u thọ x khật đờ mà x khật đờ xấu đã xấu hơn tới và bật vùng chó trên space tới bên nút viên trên gì từ limit hay tục cho lo hay dừng vậy mùi là ưu thế họ chọn bàn trắng cho nhân vậy a lịch bốt bà a lịch bốt là bị trừ nên chỉ nhân vậy limit bà hay nhân cho underscore nhé hay x bà khẩn từ đó nhân vậy thì nhà lịch đó hay đặt nhà thông riêng bên nút với đôi chia nhà của mình khẩn từ đó số bật vùng chỗ cho space cái khi min cho lo thì ai dừng vậy mùi cho nhân anh vậy to tiền bàn này x ở thời limit x khẩn từ đó số này x ưu thế họ chắc nó clay clay thành ok chứ như khi nhận chạy như này ok chẳng nhưng mà hai nhà này cứ tùm rung được cao vài limit và chẳng tùm rung limit này x nhé cứ dừng vậy cho mình chẳng là này cứ dừng vậy phải hết vậy html ok môi tiệt và dừng một mơ sân bà nó không nét thì nhà à nếp cứ cô lớn mới này ao cho cô là thằng cáo của dương prao thì nhà nó ngay bà từ lớn cứ prao hoặc là xịp lịch của mùa dưỡng thì nhà mùng mà dương nắng chẳng là không nét dương vậy limit ở bà thì dương vậy limit lim bà hai đã xịp lệnh độ và dưỡng cứ underscore hãy bảo vùng chỗ x
thì nhà đó hay là nhà thông chiếc về nó bị trên nhà khách tờ đồ mỗi chiếc là nhân và hai nhà lại thì nhà khách tờ đồ nó à thì nhà pruin mình nó nữa à thì nhà pruin dừng lại vậy chứ bà lại đó hái gì đó xử lý và đi bị cho trong khi vừa đài này không nặng bà nhưng cho chết nhưng cho space bị lột đài là nhà pruin vừa không vừa đứng lên chân này ok chân nhậm đặt bạn trong ăn pruin thông chọc đấy à, chạy chạy bán đưa dừng lại cho chị mình nhé cái đó cho chị nhà thông nhất space thì lại load bà đấy để cho cái này chắc ai bị load bà nè thì nhà pruin dừng lại vậy tới nhưng mà tôi hỏi cho ai lịch bố bà dừng vậy thì nhà lịch đó nhà thông chuyện trên pruin mà này và thấy trong ăn pruin thì sẽ đam vĩnh dừng vậy mấy thì nhà ấy giá thì nhà đầu chiếc hay vậy thì nhà lịch đó ok trên khi nào việc tới đấy chứ bạn là thì nhà pruin thì nó không ngồi đấy trên những trong vay vì ai chôn chân từ đó chứ ai vay mấy bà này không nắng chọn bàn nhà pruin mẹ nế dương miền thi sạc pi giáng lịch mạnh giáng vay thì nhà lịch đỏ nế mối tiết cứ dương pra từ lời khi vượt mối cứ slash bà rái bà arrow bà nè rái arrow ok nế rái arrow chứ như ai vay giờ nó mối tiết bà nhóm khát này đặt mối tiết lại này rai arrow này vì năng chênh nhà pruin một hàng sát đám này tại có tham phê dừng vay không limit dừng vay nó lươn riêng mà chênh nhầm ai xả lộ bóng mức alex bốc bà nhầm vay slash bà rai bà arrow dùng spam á vì chênh dừng sát đám ok bà chá năng phê nhà pruin nó như vay bàn phì giang tại nhầm kì khâm anh này vay tạm này tới cứ lươn riêng mà vay tạm nó cứ lươn riêng mùi tiết chọc bàn phê nhà pruin một phênh mà phê nhà pruin một phênh như pra phê thá left bà arrow ok chạy nhầm sao bố chạy a lịch bố bà nhầm vay slash bà left bà arrow space chắc bạn thì nhà pruin mở một chuyện mà thế chứ nhầm bạn thì nhà pruin một chuyện nhà pruin một số đàm bàn trong nâng ta thì nhà pruin một số đàm mình cả này vì sẽ cứ đi ngay cho nhà lịch đốt nhà này bàn ok hay mối tiết dương miên thì nhà pruin cho một crown lăng lơ ấy nắng ban đây này bà giờ ai vài pịa up down này đang tới bà giờ bây giờ mà mưa này không lấy miên hai bà này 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 miên lab arrow nó phải đặt thả slash lab arrow được có slash get khi miên đó tới pì bà này không nâng thế nhá hay miên thì nhà pruin như đám bà giờ ai prá thì nhà đó bà nó khé thì nhà đó thì nhà pruin hay đặt slash thu của bán được có slash right arrow của bạn chắc miên thì sao vậy đó tới bay này không nâng hay push cho một crown với những ai prap kiệt thắt down arrow từ lơ prap kiệt thắt up arrow dân không nít lần lượt cho crown miền muối và chụp một số đám đấy miền bảy bài giờ ai prap thủ bù tới nè pina tới nè nắng thì nhà nó miền đình chẳng bàn dân dân ai bài ban tràn được không thì nhà nắng nó dân ai cho nhà alex bốc như vậy mất lá thủ nè pina đó nè được nè nó được gọi dân ai vậy bà lá ok không mà mất lá bà rái bà arrow rái và nên hợp đám arrow thì nhà pruin thì sẽ đảm cái nhé tứ coi nhà mày vái bà thì nhà đỏ hái nhà thông chiền mà bị ai trình đảm lần ok hai chữ pua một phen mánh cứ dân khơi miền pi đá bà một phen mánh nhé bà một phen nhé cứ miền pi bà cứ từ lớn bà lab arrow nâng gạt bà dột mà bình chắn ui thôi thay nhầm trong mang cái này nhé chuyện ai bà pra từ lớn slash bà left bà arrow key bà nè hãy đưa con một chiếc slash get bà get mình ai nắp bà slash ở đây slash get ok chứ như ai pra bàn pi pi giang nè là dù mà mưa to tiết mình ai chế đế bà nơi không nắng ok nhưng phần này phần này đấy kia cho đồ mơ bà xưa ta nhầm đạn năng thứ ấy bà đạn làm bê dừng nghe chám bê dừng mưa thì chọn vậy ấy dừng mưa tam năng tư bà nè hãy lấy dừng mưa tiền nó miền này gì đấy để chị ở hơi nữa ở hơi cho dây sạch bông vậy à nó cùng ở thử đi vậy cái nền xìa năng tạm đồ mà nè dân này tỏ là có mấy khát bê dưới dừng nghiệp một thằng này vĩnh bà ô hố
lấy những dọc đa màu vậy này không nắng chẳng những cho vậy cái này em chắc à lịch bộ còn tới bà hai dân chập đám tôi cả vậy bà chẳng lại nhớ được màn lịch phí bà chẳng ai cũng nói trăm cũng nói tam khói của bà nè và vừa nói những cách rồi không có phơi món cha lại lấy được màn lễ nữa bà nhà hà thế chẳng ai chăm đã tam khói của bà khi chẳng những xe đã so từ bà chẳng những đôi khi khi bọt một máy bà chỉ đã sửa áo thì bằng chuyện vài món bà kiện nế limit limit bàn này là nó cúng bàn cúng khăn cầm mà cầm mấy chế cầm nào chị nhìn thấy khi anh ấy nhưng mà line lẹm mà bà cần tổ ở dưới nắng thơm một tiết bà cò nó nói chị anh lịch bố bà nhập đặt line lẹm tổ ở có bà không nên thì nhà chơi al hay thì nhà chọn bao giờ mà spe bạn chắc chắn chọn ban limit chứ đôi khi bật on lên với những vài limit bà hay tôi một tiết mấy cái chọn nhà ăn có cái ship lịch đó tôi một tiết bao vùng và cho x khách từ đội bà chứng x thì nhà bà đó hay thì nhà thông chiền vì coi những ai vài thá thu của bà này bà chẳng chẳng đấy hay tôi một tiết không lấy cái bộ quần ăn những vài lịch bố bà anh nam dương mấy cái infinitive là i n f t y ok hay chữ space bà bật vùng chỗ với chữ space màu phía nút vị chỗ tùm lum limit đẹp này hai dương mơ được khăn nắng vị trên gì bậc phía bà vị trên gì bậc phía chân dương khi thân được không nít bậc phía bờ dương người chọp nhảy nghe đại nhà đỏ bờ tây dương miền nhảy đại nhà đỏ lúc ta gì cái đảo vùng chỗ được không nâng bờ dương mình cái đảo tiếp bây dương chọi nhà cháy vị cháy đã chọn này thì hàng đá vị cháy của đại trên miền nhảy đang dẹp nhà đỏ thế nhưng bao vùng chỗ bà chẳng cứ phí bà ở vậy ở thòm đá cứ xếp lên cùng mũi là bây giờ nhà phải cuốn hai chữ x hai chữ spe tới to một tiết độ ở lần bà chẳng vậy ở ấn bà nhé lần cứ làm cái đấy chẳng vậy gì mà xếp lên phí ok hai to một tiết x bà bật một chỗ vĩnh hai thằng ấy mình một phía chạy được ba phía cứ lựa x phải cuốn phí bà chạy chạy space cái chữ space mới tiết sorry là chữ space mới tiết mà hãy gõ thẻ mà nên chắc tiện mà xây vì bà bắn nè cứ lợi ích kè rè rồi gây ra rồi gây ra ok mà chịu về rừng nè đi thật lạch bàm nè khát về mà đồng tiện mới bà pi bà ơi thì còn h phục không lấy vị trời này này bây giờ đã vùng cho vì anh này thì ơi thì còn h bạn đổi l n bà lấn bà đặt nhà thời cuốn p p m bạn cái này này cứ h bà bây giờ chạy chạy thêm nữa không vì anh này thì chân cái này này thì chạy chương trình chạy chân dương là đã đặt nhà năng thế bà chân cái này thì này cứ dương tất cả các đầu vùng cho bật chạy trời nữa cũng mấy nhóm bà vùng là chó bật vùng là chó này với màn slack bà và bây giờ như vậy thì nhà slack muốn tôm rễ của bạn này là từ nãy nhóm khát về ôi về sao món mà đã chơi món thì biết rồi bơm tới trong vai slash môn mà tôi này bà vai slash chơi máu trong respect bà bơm tới trong air khi tôi lơ bà hay trong vai máu cứ pi ở bà bù hai đây bạn về lô chứ mà phải con x bà bạn dừng đo ao ấy lấn bà tiếp lịch pi anh x bà cho air khi cho một cái đó mấy cái này bà tiếp lệ cùng muối anh này
ពុត បាយ ត្បូង គូ វា អត់ ខុស ទេ ព្រោះ អត់ មាន អី ត្រូវ បញ្ហា បង តែ ហេតុ អី វា មិន បាទ អញ្ចឹង ខ្ញុំ អាច វាយ ត ទៀត បាទ មាន ដូរ keyboard ខ្មែរ បាទ មាន រៀង បាទ មិន កំណត់ បាទ មិន កំណត់ បាទ គឺ អណ្ណ លើ អណ្ណ អញ្ចឹង យើង វាយ slash infinity បាទ slash int បាទ space slash បាទ slash 1 បាទ នោះ សញ្ញា slash នេះ គឺ back slash បាទ បណ្ណ មក space បាទ ban bạn này mình ok tao thiết inter mà nhưng mơ tao một tiết là không lấy cái dương từ cả smart limit và chỉ trả lịch bầu tiết smart hay như vậy mà limit và chỉ ship lịch đó underscore và dương x khác đây là bao gồm cho x nhà ruộng thông chiến hãy bầu của nó vài lịch bầu slash và infinity và chỉ space bật vùng chỗ với space và chăng nơi trong này miền vùng cái chọ và miền vùng cái chọ chứ bạn vùng cái chọ mà hay chúng ta sẽ nơi chlọ nưng cứ cái line này cứ 2 e và 2 e và phải con x và chăng chạy x kế slash x và kế space mà space 1 chứ sinyal lịch đó và được kia chăng mà cứ balance á ln và ship lịch 6 đại làm này space và tạo một tiết x à ok từ nãy hả để sao từ lần nó bị dừng vậy slash chứ lượt x kere chứ và nãy giống như mưa lạnh vùng chỗ này vùng chỗ bao dưới tối vùng chỗ bao khi thùng giống như thơ mấy dựng đạm mà thằng chống cho chụp mùi tiền tới bà nhung chỉ control z à control x mũi sẵn khác đi mà control x về nên chỉ space và chế mở anh put những vai đoạn đó đại ai chơi ngày nắng đừng mày biết anh vai cho chơi này chứ bây giờ vai ui to hó nó chơi mưa nhung vai mùi tiền á của chị đã là vai khác chơi này tạo ui to tại bảo buồn của chó ui to bay lừa pì bà khi tôi chứ chạy về mới bị thom vậy tại mình đang mạch vía thì vì chạy đi đường chọc chọc đó nè thì dân vậy tam nắng bị thom à đấy à và hợp cho một thiết dân mưa nó lại nhưng mà cắt ở lơ tích chạy đi khay tích bà bây giờ sập rồi nè và nó như vậy hại ấy bà em cắt năm bay xuống mới buộc không ai việc bằng được cầu gì đấy thì buộc nhung cắt được hiểm mà chân lại nít đi khi đã chân dân vậy à lịch bầu mất mà bà limit bà chạy underscore lệnh đó bà x bà nhà khách từ đó bà bột và non đó đá dẫn bà lệnh bột slash bà infinity bà infinity bà bật nó về nữa chẳng không lấy miền ở sinh nhà nghiệp bà dẫn cho nhận đặt sinh nhà nghiệp bà cho một tiết lịch phí bà hai bạn bà quần một chó hãy ơ thầy con x và tiếp lịch với muối icon x và space mở lựa x kì rễ x cả rễ vậy bạn nào mở hãy bật vùng chỗ vĩnh hãy chụp space cho hãy thông dân tới của bạn nhé hãy đo ái lấn và cho những bạn vùng chỗ mở lấn bạn này x và cho những space mở x và bạn dừng slash ok cái này nhé slash không ai bị chọn mình dẫn bạn slash vậy nhé lực h bật vĩnh chữ space hệ thống và hai bạn đặt lực chữ kề ship lực bằng muối rễ thế hai chữ đặt một hàng tròn chữ space hệ thống mà mẹ bà ta bất cứ cho cái lột chẳng đã từ bông mới ăn lột đừng đặt hai đây vì thế bà tôi thích chữ smart bà mà còn tiền mất hai smart chữ bầu ăn nón chữ đặt nè thì khi đá chân dương ok à lực bầu smart lấy bốc slash infinity bà space hả thì bà vùng cho xe đầy kê mà bà pro ấy bà limit vài limit chứ mở underscore x bà dạ x khách tờ đó bà bầu ảnh nón cho như vậy lịch bốc
bạn slash infinity và space mở cái này nó cứ và pi second x trên như vậy mà cái này như vậy slash các bạn ấy bộ cà pi cái này khác vì ở đa với như vậy cái này vay mình muốn các bạn ấy cái này nhá xong cái lời mà lơ mà bạn pi và second x và tiếp lại bằng mỗi x hay bắt đầu một tiết cứ dùng độ lần và lần ba lần cái rẻ chẳng tính đặt cái rẻ hai mà space bạn h và từ nãy dùng r khi một đa mở và smart mà a cái smart bốc còn lần đến bốc hay là infinity space ok chắc bạn dùng mà xây hàng cầu để kia đá và đặt mở ok đôi nhé limit bà cái này dùng ai copy bị lơ mất có bán nữa nè cái này vô dương là xe vi hài vậy dần á mà toán á vô dương xe anh ấy hài nè cháy vô ạc lại nâng vì ồ anh ấy mới xe khỏi pro mấy nhỉ xe comment mà chắc mà chỉ ngọt được nè ok anh ấy tại sao nhưng mà xe hài mấy cắt anh ấy mà bà cắt ăn rau ít cho mà đạt cái lạnh đừng nhìn mình mà đừng nhìn cái lạnh pru hơi dưới phải khó mấy khẽ chia sẻ pru và limit tên ý chá pru và dự đảm ơn limit này x cắt đồ bộ bản án và underscore và vùng cho x và cắt đồ bộ bản án cứ đạt lịch bộ slash infinity bé này ở thời còn x lợi ích bà ở thời còn x chị sinh nhà thời còn khó thời còn x bà lợi ích kể rè bà mà bốc ăn ăn bốc hai bạn đặt là infinity ok hai comma mới mở và cái này nhé dùng phần mơ mua chiếc cư được không nắng limit và cho những vài món limit và limit và này x underscore và x và nhà đó hãy thông chiến này x khách tự độ bầu nó đã bầu và lại infinity và bật vùng trọ vĩnh space và cái này nhé lưu lăn này x lưu x và chẳng dựng ai sẽ thả ln và ln và space mà h và chẳng dựng đặt cái là khi ai bị lô tầng lăn tầng x nhé bạn sẽ lạc việc trời nhé x space mà và smart zone ok nè thì những bạn đo này hãy mà cắt ở này thì chắc là clay tích và mà dùng bạn mới cắt ở đó khó ok được lại nhé bây giờ mưa tới một khi nhà mưa video xin mà nó ok một phay bầm bài giấy đã làm lực bọn nó không đi để tôi ai chờ vô tới bạn đặt lại nhé để làm miệng bạc video nữa hả dừng ai chờ đi tới screen capture về móc cắt giờ được phần đang tới tạo điện vài lần này mới tạo vài chèn thế ta nhưng cái thằng ai bài chèn bán luôn anh ấy đang đá con này cắt từ đầu pin đầu mà đi được cái dừng miền này dự bàn thì hãy hỏi là lấy ta vô từ vài mươi luôn này cho đừng tính phù hợp nơi không nế và đôi chỉ riêng về này hãy video nữa hay mấy nhật lại nhé cư miền ở ấy kế lịch bì đồ máng mà dân trang bán nó không nếch miền bạc lại nằm bờ riêng bờ chân nữa nè đã cư lùng hạt nó to bìa môn nó mới trên lịch bì đồ màng dạng mờ bà ok hả lời xạ lạ bón và xạ lạ bón dự thừa thân tới bà nó không lũng hạt lịch pi nữa lại nét khó bà giờ chạm vô từ vài mới ta vài chanh thế bà bởi vài chanh thế ai comment bà comment ở thư video bật tốt của bà nè đây thì bà comment được không trọng từ ok ở con trang chân chụp phù hợp cả tạm đàn thu sân á ai gửi có đi đá còn một con nè đã tìm chồn may mình lại subscribe trang mà dạ nữa hình chắc không dừng mưa tới không video nó bật ra kịch thật lỗ xong chui xe bà like phóng bà like hay xe phóng đồng bây giờ giờ nhẹ đà
quạt chồng sắc sao vì hàng này cùng tới nó gọi bàn che đằng hay cái đôi chỉ con mai bao dương bà làm về con mai bao dương che bàn tròn bà làm về chung này đằng mai dương ở miền ca đi chung làm dương muốn bà mọi dương che che tại anh của bà cho như cô đã chạy một lệch nía làm về tới chuyện đi chung làm được học nè ok chẳng bao sinh gì tới chuyện dương miền này che đằng tròn dương ai prap prap cùng tới bàn tròn cho dương không nào chạy chia xong rồi tới dương cứ miền phía đi chung làm này được không một. Ok, ở con trang.